Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page, kei kemuni na sema tale tu ga mai ena Viti FM YouTube channel, ena gauna cava ga o ni qai sarava kina na iyaloyalo oqo. Qo na Sureti se Maqa ena veitokoni vinaka nei FMF, a promise of quality. Vakavinavinaka tiko vei iratou ena nodratou veitokoni tiko ena ikarua ni otioti ni episode ena yabaki oqo 2024. Vakavinavinaka tale ga ena koro oqo Delasui, nodra vanua na gone turaga na Vunivola na Roko Tui Bau, ena nodra vakaio me mai tabaki tale na ikarua ni yaloyalo, ena vuku ni kena kilai tani tu na vanua oqo ena kakana cava ga. Na macawa sa oti eda sa sarava kina na la, na macawa oqo eratou sa na tovolea me ratou na vavia e dua na dau ni ti, e dua tani duadua, ka kilai ga kina na koro vakaturaga o Delasui. Da sa na gole mada yani loma ni vale me da laki sarava se caka sara mada vakacava, se dau ni ti cava sara mada eratou vakarautaka. Vinaka vakalevu FMF, a promise of quality. Talo mai, talo mai, talo mai. Ia vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na sarasara tiko mai. Ni bula vinaka ragone, sereki tu na vuli ena gauna oqo. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi. Sa tiko tale qo loma ni koro Delasui, me vaka ga au tukuna, na vakavinavinaka levu tale vei kemudou na vuvale Roko Tui Bau ena nomudou vakaio me mai qaravi tale na veitaba ena porokaramu vakarautaki na Sureti se Maqa. Qo na ikarua ni otioti ni episode ena yabaki oqo 2024. Da vakavinavinaka tale vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena siga nikua. Da na vakabula tale mada vua na marama oqo me na vakamacalataki koya tale mada vei keda ena siga nikua. Bula vinaka. Bula vinaka. Vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, na yacaqu o Elisapeci Rasolo. Right. Au marama ni Delasui. Au vasu i Vuniwai, Saqani, Cakaudrove. Right. Na icau ni ti cava sara mada rogoca tiko ni vakarautaki tiko e dua na cau ni ti me mai tabaki ena iyaloyalo yavala. Vei kemuni na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page, na Viti FM YouTube channel. Qo e dua na icau ni ti au mada ga se bera vakadewa niu tovolea, se bera vakadewa niu rogoca na yacana. Cava sara mada na yacana? Vinaka, na yaca ni cau ni ti qo na Lebolebo. Lebolebo! OMG! Qo na cau ni ti era dau vakayagataki ira na neimami kaka, ira na neimami tata sa ra reva yani. Right. Na gauna se bera mai kina na falawa. Sa dina. Se bera na falawa ra sa vakayagataka tu qo. Vakayagataki tiko na cau ni ti qo na Lebolebo. Right. Qo e vica tiko na jaina matua qo. Vica tiko qo va na 10 na jaina dreu. Vica na jaina matua. Io. Dua na kena vuji matua. Wow! Dou bula vinaka na lewe vuji. Mai Vatulele. Cola vina mai. Vica na kena jaina dreu. Io. Valada na suka. Io. Tolu na kena niu. Sa dina. Qo sa yaca tu qo. Io. Me sa vakarau biu yani va na kena kuro. Sa dina. Koya saqa na vaka na purini. Saqa ga vaka na purini. Sa saqa tu na kena wai. A toka tiko na kena wai. Sa dina. Kere na kena wai, qai bala yani o koya. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena veitokoni tiko ena porokaramu Sureti se Maqa ena siga vinaka nikua. Tomana sara tiko, Ili. Drau ni cava qo? Drau ni selebuti qo na kena iolo. Drau ni selebuti, sa dina. Sa biu yani me saqa. Raica lewa, raica lewa, raica lewa. Ni bula vinaka na luvei Roko Tui Bau, ni vakarorogo tu mai, sarasara tale tu ga mai ena veiyasai vuravura, ni sa laki tu kina vakacakacaka, gole beka tu vakavuli. Tiko sara ga na loma ni nomuni koro vakaturaga. Na vakabula tale tu ga vua na turaga minisita ena noda vanua, Honourable Pio Tikoduadua, minisita ni curu vanua. Mai butuka sara tu na nomuni koro ena siga nikua. Vesu vakavinaka. Vesu vinaka na wavau, wavau. Wavau. Tiko na kena ivesu. Right. Vesu vinaka qo, me sa na qai biu yani va na kena kuro. Sa dina. Kena ibalebale sa kerekere tu na kena wai. A kerekere tu na kena wai. Ma. Ia, sa vakarau tu qo me sa qai biu yani va na kena kuro. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, da sa na vakarau raica sara mada me sa na biu na kena kuro. Butari mai, me dua mada vei au na bilo wai katakata ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, na veitokoni tiko. Sureti se Maqa, na ikarua ni otioti ni episode ena yabaki oqo 2024. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sarasara tiko mai, tomani tiko na Sureti se Maqa, sa dola na kuro wai katakata me vakarau bilo mai na icau ni ti. Cava tale mada na yacana, Ili? Lebolebo. Lebolebo, sa dina. Rogoca. Sa biu. Raica lewa, raica lewa. Sogo vakavinaka. Vica na miniti? 20 beka na miniti. 20 na miniti e sa na buta kina na kuro lebolebo ena koro vakaturaga o Delasui, Namalata, Tailevu. Ia vinaka, sa buta mai na lebolebo, na jaina matua, na vudi matua. E caka vakavinaka sara tu ga. Sa buta mai qo, sa oti e 20 na miniti, da sa na vakarau tovolea sara mada yani na lebolebo ni Delasui ena siga nikua. Da vakavinavinaka tiko vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni veitokoni tiko Sureti se Maqa ena yabaki taucoko oqo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, vei kemuni na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook page kei na Viti FM YouTube channel. Sa vakarau tovolei tu qo na lebolevo ena siga levu vinaka nikua. Sa dola qo na drau ni selebuti, e? Vakabula tu yani vei kemuni na sema tu mai na live stream, vei kemuni na sarasara tale tu ga mai ena veiyasai vuravura tale eso, sa buta sara tu qo na kena qo ena siga nikua. Musu vakavinaka mada, e, raica lewa. Musu vakavinaka sara ga. Okay. Vakasuka mada na mequ ti. Drau ni moli. Na lebolevo, vei kemuni na sarasara tiko mai, e rau coqa vinaka sara ga vata kei na drau ni moli. So beka tu mai valagi sa sega ni kila na drau ni moli. Kevaka o vinakata mo kila na drau ni moli kei na lebolevo, mai vakatawase i Delasui. Sa na tovolei na lebolevo na siga vinaka edai. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na luve i Viti o ni tu mai na dela na veinuku mai Saini ai, vinaka vakalevu sara na sarava tu mai na parokaramu vakarautaki Sureti se Maqa, da vakavinavinaka tale vei FMF, a promise of quality. Tovolei mada. Qo mo kania. Oti qai lai qita kania. Ena tiko vinaka sara. Dua tani. Tiko sara ga mai Teriko. Na vakavinavinaka levu tale vei kemuni na sema tu mai, ena sarasara tu mai ena yakavi vinaka nikua se gauna cava ga o ni sarava kina na porokaramu vakarautaki ni Sureti se Maqa. Sa na vakarau mai cava tale tu ena yakavi nikua na lebolevo ni Delasui. Vakamacalataka tale mada, Ili, na cava e vakayagataki kina ena kena caka na lebolevo. Levu era calata, vakamacalataka tale mada. Vinaka, keitou na vakayagataki na kena caka na lebolevo qo. E vica neitou china matua. Right. Dua na vuji matua. Vica na kena china dreu. Wow. Kari e tolu na kena niu. Sa dina. Vasuka valada. Sa qai waki vata, wari vaniu na lolo. Sa dina. Vakasoko na kena lolo. Vasuka valada, dua na selebuti, olo yani. Kere na kena wai, dua dua e levu na kuro. Sa koya sara ga ya. Sa buta tu nikua, sa mai tovolei tale mada e dua na tikina ena gauna cava ga o ni na qai sarava tiko mai kina. Sa vakabula tale tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, na gauna e caka tiko kina na iyaloyalo oqo ena yakavi edaidai. Tovolei tale mada. Vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai, qai tomani au tale ena iotioti ni episode ena macawa mai qo. Na Sureti se Maqa kei FMF, a promise of quality. Au Mika Qalobula, ni kalougata, ni vakacegu, ni sa moce. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena vuku ni veitokoni tiko ena porokaramu ni Sureti se Maqa, vaka ga au tukuna tiko, qo na ikarua ni otioti ni porokaramu oqo ena yabaki oqo 2024. Sa vakavinavinaka vakalevu sara o FMF ena nomu vakaio, dola nomu matanikatuba, me mai vakayacori vei kemuni na katokatoni ruarua ena macawa sa oti, vaka tale kina ena macawa oqo. Dua na iloloma lailai sara oqo. Kei na dua na nomuni ivola ni vula ni Viti FM. Eratou taba taucoko kina na nomuni dau ni veiqaravi. O dau rogoci iratou tu ena 92.2 na FM. Me yacova tale na macawa mai qo, ni kalougata, ni vakacegu, ni sa moce mada.